Hola chicos, comenzamos con los retos de esta semana, para lo cual comenzamos con una taza, un palo de escoba, una cubeta y un balón de fútbol. Y durante 30 segundos van a tratar de realizar los siguientes movimientos. Vamos. Hacia la izquierda, tócate las rodillas. Hacia adelante, hacia atrás, a la izquierda, tócate la nariz, los hombros, el ombligo, pelota. Understand me.